Bonjour, voilà, je refais une vidéo pour les poèmes partagés numéro 4. Donc ce sera un numéro 4 bis, parce que certains m'ont dit qu'ils n'avaient pas bien entendu les paroles que j'avais prononcées en récitant donc les poèmes. Ainsi, je préfère recommencer. Bon, ce sera un peu plus court. J'ai choisi de ne dire que un ou deux poèmes par auteur. J'espère qu'ils m'excuseront et que la prochaine fois, ce sera beaucoup mieux dit et que tout le monde pourra écouter parfaitement. Donc voilà, nous allons donc refaire, peut-être en deux petites parties, ce poème partagé numéro 4 bis. Merci pour votre écoute. Victoria Laurent Skrabalova. Gardien. Le sol tremble. Le ciel est gris et froid. Le reflet de la truffe humide d'un chien. L'air vibre et la terre masse doucement la plante de mes pieds. Les arbres oscillent, l'herbe soupire, les genoux s'entrechoquent. Si je meurs écrasé par des pneus de tracteur affamés de destruction, peu importe. Piétiné par une foule salvatrice aveuglée, peu importe. Mon sang rejoindra ton flot, abreuvera des racines, renaîtra dans l'espace plus loin. À l'abri de cette folie destructrice de l'esprit. Le bitume ne m'engloutira pas. Mais toi, qu'est-ce qui adviendra de ton eau? On entravera ta coulée, dirigera ton courant vers des gosiers infâmes. On t'asséchera avant d'aller épuiser d'autres sources, avant de comprendre que tu étais la dernière. Chut, les premières pelleteuses arrivent. Jean-Claude Martin. Sursoir. Je retrouve l'hypnose des soirées lentes, quand le cœur ne bat plus d'effroi devant le sablier. Des oiseaux, des avions, là-haut comme si rien n'avait changé. On rêve. On ne rêve plus, c'est mieux. Le ciel semble l'abri des destins abîmés. Tant pis pour l'éternité. Tu n'attendras pas que le soleil tourne le coin de la rue. Fais-lui signe comme si tu le connaissais. De l'ombre, tu n'apprendras rien. Toutes les choses se ressemblent et sont sans avenir. Tu peux aussi essayer une autre rue, où la lumière te donnera quelque illusion. C'est grande sagesse de savoir où l'on voudrait ne pas aller et de s'y rendre, malgré tout. Bernard appelle. Être le souffle. Être l'humble souffle qui palpite dans la blanche étoffe de son âme, pour que sa vie reprenne des couleurs à la lisière de son sourire. Être l'ardeur intense qui crépite en son cœur dévoré par les flammes, pour que s'éteigne l'affreuse peur du feu des solitudes les pires. Être l'homme discret qui habite au secret de ses pensées de femme, pour que les étoiles du bonheur scintillent au seuil de son avenir. Être l'ami fidèle qui s'invite à l'orée de ses yeux pleins de larmes et de drames, pour que tous ces oiseaux de malheur jamais ne songent à revenir. Philippe Martineau, Aigle noir. Un aigle noir épie, et de son aile pure fauche à la fois l'éclair et l'immobile blé. Et voilà qu'il affole aussi ma chevelure et se pose si près que mon cœur est ciblé. De peur que mes cheveux n'aient l'allure d'un lièvre, je les coiffe autrement, face à son bec armé. Quand il se met soudain à découdre ma lèvre, à la façon d'un homme ayant toujours aimé. Et moi qui l'interroge avant qu'il ne m'achève. De quelle âme infinie es-tu le masque étroit? De quelle éternité suis-je la marque brève? Et d'où vient que nos cœurs battent au même endroit?
Mais, demeurant muet, le voilà qui s'envole et m'abandonne vierge au bord de la raison. Ne sachant pas répondre, il s'enfuit sans parole et laisse entre nous deux renaître l'horizon. Chantal Viard. Le poète, parmi les bruyères, déambule. Bercé par le chant du berger, les anges éparpillent tes poèmes. Michel Lamarre. Le camion. Extrait. J'ai un camion dans la tête. J'ignore comment il a pu pénétrer à mon insu. Pendant que je pensais à autre chose, sûrement. Ou pendant la nuit, quand le sommeil reprend le contrôle de la machine humaine. Plein gaz, pied au plancher. En tout cas, il s'est garé là où l'espace lui a paru disponible. Sans écraser trop de rêves, ce dont je le remercie. J'aurais pu le faire verbaliser pour stationnement interdit. Mais il m'a semblé difficile de faire admettre à l'autorité publique mon bon droit. J'ai préféré ronger mon frein sans rien dire en attendant qu'il parte, pour d'autres livraisons, lointaines si possible. Un camion, ça transporte des trucs, des machins, plus ou moins utiles. Il faut bien les décharger plus ou moins rapidement. Peut-être à son bord n'y a-t-il que du silence solidifié, ou son poids en mots. Claudie Albrieux. L'amitié naît dans un regard. Un jour, dans le plus grand silence, les yeux se font des confidences et se comprennent par hasard. L'amitié naît dans un regard, puis l'amour veut prendre sa part de cette belle intelligence. Mais il n'apporte que démence à des mots qui ne sont que remparts. L'amour meurt dans un regard. Martine Battu. Promesse. Jeunesse en fleurs, mais chuchote ses promesses aux nouveaux arrivés. J'ai attendu en silence le chant du coucou, le frémissement de la feuillée, ce rai de soleil enivrant, sans jamais abandonner la forêt dans sa nudité hivernale. Le mendiant, sous son manteau de pluie, trouve sourire et refuge. À qui daigne le regarder. Sous l'ombre et ses haillons de lumière existe le précieux qui ne se devine pas. Yves Jacques Boin. Ignorer. Notre connaissance du monde s'arrête à nos pas sur la route. Pour les uns, c'est l'élan de grands pas qui enjambe le temps. Pour d'autres, un court poème d'où sourd l'instant de vivre. Le monde aujourd'hui nous ignore et demain ne nous saura pas. Nos pas effilent l'attente des horizons. Nos mots révèlent la feuille blanche du désir. La réalité. Je ne vois plus la réalité que par une étroite ouverture, une sorte de soupirail. Et pourtant le spectacle reste aussi vaste que l'espace, aussi clairvoyant que la musique, aussi cacophonique que le bonheur. Voilà, nous allons faire une petite pause et donc je reviendrai pour la deuxième partie donc de Poèmes partagés numéro 4 bis. Merci. Laurence Rougier. Trou de chair, éclat de peau. Elle avance sur un pied, jambe de bois.
loin de l'océan qui guérit. Elle scrute le néant de ses yeux balafrés, courant d'air dans son ventre éclaté. Le vent du nord souffle et ne dit rien. Crochet vermoulu dans sa tête éventrée, elle cherche à qui s'accrocher. Sans porte-voix, apatride, elle claudique, boiteuse, vers un nulle part de pierre. Didier Trumeau. Le suffrage du Ragondin, l'ouvrage aggloméré et gradué, intelligent et glisse en galinette digne d'une godiche. Un jaguar argentin, le guacamole dégomme, le belge bengali gagne, sanguine l'organdi, autogestion. Oui, les vibrations de ton corps, le chant contenu au fond de ta gorge, la chaleur qui émane de la vie, et tes yeux qui disent encore, l'idée d'une raison qui s'absente, tes lèvres qui disent les mots impossibles, ta peau qui pulse des chimères et l'univers qui écoute, admiratif. Te regarder jouir, c'est bien le plus grand des plaisirs. Jean-Marc Couvet. In the subway. Mélancolie, chérie. Peu de gens sont jolis dans la rue. En mairie, en voiture, en métro. Soucieux de s'aimer, trop. Cherchez bien dans le lot. La mère au nouveau-né, collée sur ses nénés, ou ce couple effréné. Ils ne sont pas nombreux à me paraître heureux de leur vie, amoureux. Ah non, ailleurs. Mélancolie. En sac, paquet, colis, s'étend sans faire un pli. Maman et son lardon en osmose. Pardon, me sourit un peu, non? L'amoureuse est restée seule. Ils se sont quittés. Elle a l'air dépitée. Quelle triste atmosphère en ces wagons de fer. Poé, t'as fort à faire pour prêter à sourire aux franciliens. Écrire ne saurait y suffire. Affre. Le chevalier fantôme, allergique aux frontons, la réduit en atomes, neutrons, voire bosons. Ce chevalier fantôme a souillé l'horizon en connaisseur. Brantôme apprécie ce boxon. À travers la fente, Home exhibe un air fripon. Ce carnage met homme en joie, dont héritons. Héritons? Tu m'étonnes. Henri, c'est son prénom. Denis Bonnet. Dans cet engrenage codé qui fait rogner, souvent grogner, de cuivre et de cobalt bardé, l'enfant son comme une araignée joue sans autre fin que vivre, faim et soif qui vous font rouge, monde dont la mort délivre. Contentons-nous tous d'un bouge, pour y deviser sans crainte entre amis de frais ou de loin. Accueillons-nous d'une étreinte qui tanguillerait nos recoins. Brame, rame, vie sans rame, engrangeur de Tompinabour, empereur du gai Paname, mec de banlieue, des grands faubourgs. Béatrice Libert. Elle. Je n'entre pas, dit le poème. Je reste sur le seuil, à saluer le temps qu'il fait, à me laver les mains et le visage. Dans le langage qui passait, je pose juste un vers ou deux à la fenêtre. L'aile d'une enfance, le peu d'une parole qui n'a jamais consenti à la mère. Et je m'en vais. Non sans avoir pris de vos nouvelles, non sans avoir porté un peu de ciel aux lèvres des passants.
familial. Au soir, il nous faudra rentrer le pain, coudre le beurre, tondre la nappe, convertir les couverts à tâtons dans l'eau chaude, ameuter bols et tartinières, secouer les éclats du jour en miettes sur la table. Tenir au chaud dans le coffre du poêle les aveux, les baisers, arroser le poème non lu, laisser la table ouverte au rire de septembre, pour que chacun repense dans le froid insensé à ce qui nous tient serrés. Tribu d'ailleurs. Ces gens, loin de nos cités, qui vivent là-bas en tribu, loin du monde, souvent dit civilisé, ils évoluent sans artifice, dans la simplicité, en harmonie, dans l'immensité de la forêt qu'il faut protéger. Ces gens-là ont le respect du monde, la mémoire ancestrale de nos origines. Leurs pensées sont proches de la pureté éternelle, sans arrivisme ni cupidité, authentiques et autonomes. Ils sont tout simplement des hommes. Jean-Claude Godin. Marie-Cécile Bongiraud. Les mots ont quitté ma demeure, la maladie a recouvert le sens. La feuille nue et seule attend sur l'écran de l'ordinateur. Ce n'est pas une panne, un vide cybernétique. S'épuise la vie d'un corps, comme un arbre sans sève. La maladie prend le ventre et la tête tourne dans le vide. Une girouette déboussolée sur une terre polluée. Est-ce à dire que la santé résonne au brouhaha du monde? Est-ce à dire que le bruit des fusils ébranle notre assurance, voile la clarté, la peur, l'angoisse se faufile, fuir l'ombre ou le monde? Derrière le silence germe le printemps, ne rien lâcher. La vie éveille le chant. L'amour frotte ma main, le mot éclot au retour du lilas blanc. Que bruisse le parfum printanier, que piaille l'oisillon dans l'arbre géant, que l'homme veille sur ses pas. La terre lui accorde son souffle. Est-ce à dire qu'ainsi va la vie? Jean-Claude Tardif. Renards et sangliers. Mêmes essences, mêmes sous-bois, colline après colline, la forêt existe. Le pays est semblable, qu'on le veuille ou pas. Aucune rupture dans la lumière. Partout le ciel est uniforme. Pourtant, quelqu'un, ici, parle de frontières, d'armes à l'épaule. Renards et sangliers la traversent sans encombre. La crainte n'est pas la leur. Mais qu'en est-il des autres gibiers? Confolant. Pas clair sur le pavé mouillé, s'y reflète la lumière des lanternes. Quelques habitués boivent une bière en terrasse, chez Patrick. Ils parlent de la vie qui passe, on se salue. Et du fond du bistrot monte la voix de Gilberto Gil ou Tom Jobim. L'eau de la Vienne coule entre les arches de l'ancien pont. Nous sommes l'un près de l'autre, comme depuis tant d'années déjà, en cette fin d'après-midi qui va vers son crépuscule. Mireille Eros. Le désert en cadeau. Je t'offre le désert en fleurs lorsque le vent, comme un voleur, cueille les étoiles filantes pour les offrir à la Talente. L'azur se teinte alors de sable et s'enfuit au pays des fables. Je t'offre cette île sauvage où les corsaires à l'abordage des voiles d'une goélette naviguent sur les chansonnettes, charment les dauphins joyeux qui dansent irrévérencieux. Jean-Noël Guénaud. La pièce n'avait plus de sens, si elle en eut jamais. La comédie avait assez duré, pas doué pour jouer du coude ni du couteau. Il regardait,
amusé, les luttes dérisoires pour le pouvoir, définitivement hors jeu. Il était sorti tout seul du terrain, sans carton rouge. Depuis longtemps, il savait que les règles du jeu étaient truquées, biseauter les cartes, piper les dés. Était-il d'ailleurs jamais vraiment entré sur le terrain, remplaçant sur la touche qu'on incorpore dans la partie lorsque l'équipe joue les arrêts de jeu en lot de consolation, comme à l'école primaire quand les grands l'avaient pompeusement nommé arrière-goal, c'est-à-dire ramasseur de balles. C'est ainsi qu'on apprend à regarder d'un œil détaché la comédie humaine. Il était une autre partie à gagner, plus délicate, intime, secrète, vitale, la conquête de soi-même. Voilà donc ce petit retour donc sur les poèmes partagés. Merci pour votre écoute et j'espère que tout le monde pourra entendre les poèmes que j'ai lus. Alors je m'excuse si j'ai commis quelques petites erreurs dans la lecture de vos poèmes et j'espère que malgré tout que cela vous aura plu. Donc à bientôt pour une nouvelle vidéo et merci pour votre écoute.